Haebe lesedi, haebe khanya, haebe qamaqo, haebe malola. Mabitleng a matjhale ya kgale ya bonkgono le bontatemoholo tsoa tsana tsa llela matlala di a bona le kae ha di sa bone ka dipaka tsa mabitla. Ke batla ho bula light, ke bule khanya go batho ba latelang setso kapo batho ba nang le kutlwisiso ya hore rona batho ba badimo re rapela diphoofolo, re rapela dipudi le dikgoho kapa re rapela batho ba seng ba shwele. Le tshwanetse le utlwisise tumelo ya rona, re rapela ntate Modimo ka badimo. Ke ntho batho ba tshwanetseng ho e tseba hore re kopa ntate Modimo ka badimo, hobane badimo ba rona ba seng ba robetse, moya ya bona e le haufinyane le ntate Modimo. Jwale ka lebaka la hore ba re tseba, ba re siile mo lefatsheng, re phela, re kopa bona hore moya wa bona jwalo ka ho so le haufinyane le ntate Modimo ba re kopele. Ke tla tabeng ya kereke, ke tla tabeng ya Bebele, ke hlakisetse batho. Bebele e fihlile ka 1862 bathong ba batsho, mofuteng wa setjhaba se setsho. Ka ho ya ka di-research tsa ka, Bebele e fihlile ka selemo seo sa 1862. Ke moo setjhaba se setsho se qalang se dumela tabeng ya Bebele, e le hore rona batho ba batsho re sentse re tseba ho rapela. Ke kereke ya Roma e fihlileng pele. Ka mantswe a mang, ke ha batho ba batsho ba tla tsamaya ba ye bokresteng, e le hore pele ho moo batho ba batsho ba ntse ba tseba ho rapela, ba bitsa tlatlamatjholo. Ebile dithapelo tsa bona batho ba batsho di na le mefuta e fapaneng. Siki e nngwe le nngwe e ne na le thapelo ya teng. Ba na le thapelo ya ho rapella pula.